Kuki Worship Service, Shillong, Couple Enrichment Program, Sunday Message. Speaker, Reverend J.M. Paopu. Lekhabu hoitah kasimin tulai hin, ajihpa hi Christian hilou ahin, Buddhist monk ahin, Nobel Prize jong amun, ama Thich Nhat Hanh ahin, Vietnam ho ahin, Paris, France a um ahi. Aman home kiti hi, in iti pa hi a building ahi hih e, ati chu. Home is a memory, ati chu. Home is a place where you feel at home within yourself. Ajeh chu aman Vietnam a panin kum 16 kahin kana chedoh tan, gampam langa kana umin, asylum in kana umin, Vietnamese kahi kati jingin, amavang kum 5 jouvin Vietnam a kakile kit le, koimachan Vietnam mi in eina pom tahih in, outsider, na, outsider eitiuvin. France kalhun kit le jong, France hon Vietnamese eiti thotho vin, I don't know where I belong, ati chu. Tun jong US la ilhung uvin, American citizenship passport akichoi vang uva, American ti chu white Caucasian bep bep, American hile kilom tah ahin. Tuni hin ithusei dingu, insung thu phabep khat isei dingu ahin, i Bible chang simna chun bung 16na conversions thum aumin. A first conversion chu Timothy ahin, Timothy seijui phatah ahi, ati paiyin. Anu hi Juda mi ahin, apa Greek mi ahin. Timothy hin Pathen langa seijui phatah ahi, solchah Paul toh kimangcha dingin ama hinkho ana kimang tai ti iheuvin. Timothy hi apenthahna a 16 a disciple a kisei pai ahi jeh chun Bible them ho chun amasanga pengthah hinte atiuvin. Amasang navet uva ahile bung 15 lah a Derbe kho a chun solchah Paul achen nasatah in suhgentheina, songa sena achangin athi ahitai tin pam langa apohdoh u ahi. Amavang solchah Paul chu hung khahdoh kit in Derbe khosung ma ana lut kit in, hiche phat chun Christian ho atilkhouvin, Christa a Pakai a dettah a ding dingin atilkhouve akitin. Hiche lah a chun Timothy jaotei ding, solchah Paul thohna, solchah Paul songa sena thohna aven ahile, amama lungtong kha a, amama chun hiche solchah Paul hi athusei ana ngailhah a, Pathen ana mu hinte ti Bible scholar hon asei uvin. Timothy khat aumin, golhang ahin, apa Greek mi ahin, Pathen helou ahin, anu Juda mi ahi. Kapa sakhon ati chom hih in, anu a chu ana kijui tan. Pastor in Ephesa a aumin, Timothy thusim hi tamjon ihet u ahi. Anina a mihausa Lydia conversion aum kit in, chang 11na panin 15 chan a aumin. Lydia hi mihausa ahi, business woman ahi. Pon hoitah tah joh thei ho chu Bible hin mihao ho asei phat le pon hoi, pon hoitah sil ti tabang. Hiche ho chu mihausa a kisei ahi. Vetsahnan Psalm 128 a, kelkot bula aposal hi agal ho toh, melma ho toh, ahilouleh midang ho toh akimu phat le jahcha lou ding ahi. Proverbs 31na a jong, gate bula chun midang ho toh toubom phat le ama pasal hi akihe chom e atin, apon jeh a kisei ahi. Lydia conversion, mihao hon jong Christa apoimo e ti akihen. Golhang lai bep a Christa poimo ahi hih in. Tunin jong eihon mihausa ho chun angaichat um talou dinga igel ding u ahin. Angaichat u chu Rick Warren lekhabu, a Purpose Driven a, Russia train station a nungah khat akap e ti chu, melhoi mama khat akap in. Akah ahile, police ho ahungin, ipi dinga kap nahi ham, atile, aman, kakahna jeh heleng kap lou ding kahi, ati, ti chu. Na, mihem hin, ingaichat, isei theilou, isunga apoimo aume ti chu. Pascal, French scientist, mathematician chun, Pathen in isunga hin, eima hinna isunga hin, God-shaped vacuum aume ti chu. Pathen bep in alo thei ding vacuum aumin. Hiche hi alo ding pa chun, alo masang se bukim lou a kihetna aume ti chu. Mihao hitah tah, Crorepati hita ta. Bill Gates chu ahao dan asei uva ahile, nikhat in million 3 mang hen lang, kum 300 lang dam le jong, anei chu aman chai lou lai ding ahi ati chu. Eihon million 1 jong imu lou ahin na. Asum nei jouse hi 1 dollar in kilheh hen lang, leiya panin a kiman in kiting hen lang hile, lhapi chan nga vei a kile kit ding ahi ati chu. Hiche hon jong Christa God-shaped vacuum ti pa chu ana poimo mama. Thil dang in alo thei lou ahi. Amavang thil dang in alo thei ham tin patepna akinei jingin, test akinei jingin. I test na a chun alo thei lou ahi ti akihen. Mi hi nasatah iti ho jong, John Ortberg in alekhabu jihna na, chess tabang in asei in, mihem hinkho hi, "When the game is over," ati chu alekhabu title jong, "When the game is over, all kings and queens goes back inside the box," ati chu. Akichep sunga chu king jong hita ta na, chess game chu. King ho bang chu a move nana a chu adang ho aneh thei ahi. Amavang, when the game is over, ihinkho hi akichai phat na ahile, leng ho jong, celebrities ho jong, mihao ho jong, we all go inside the box, ati chu. Nasa beh lou dan ahi. Chujeh a chu tunia hiva Lydia pengthahna chu, mihaosa pengthah tamtah aumin, Pathen kana het khah lou hi akhoh tave, ati tamtah aumin. Ana kipa mama tauvin apengthah jeh in, amavang apengthah hah jeh a khohsa atam mama uvin. Golhang pengthah ikipapi uvin, apengthah hah jeh a bol lou ding ana bol hon adamsung sukha aum thouvin. Chujeh a chu pengthah ho jong na, pengthah ding ahi, pengthah bai ding ahi. Ajeh chu ihinna hi, lekhabu khat kasimin, "What I wish I should not do, I should know before 20 years old," ti lekhabu khat ahi. Hiche a chun, kum 20 kaphah masanga kaneh jouse chun, kum 40, kum 50 kahi phat le, eisukha ding ahi lam kihe hen lang hile, kaneh lou ding tamtah ana um ahi, ati chu. Shillong hi neh ding tamna gam ahin na. Tir bep aum hih in, adang jong um ahi. Shillong a bus handyman ti ding ham. Khat pa chu Shillong ka um lai in Guwahati a committee dingin kachen, bus a katou in, aman akam a alangkhat a pan aneh, alangkhat a hiche abeh thei ho chu ahilanga koi na, cigarette achep nalai in, three in one dan chu akam, sot kidai lou ahi. Ihinna hi officer ahitan, amavang ahinna chomcha ahi ti mi atam mama. Eimi officer hon, abang hon, ju chu kei choh thei hi chu la, kei tolop a kachoh ahi ti chu. Na tolop a nachoh ahi nai. Amavang naneh chun nang bep nasuboi hih in, na. Nacha, naji, nacha jong asuboi in. Na influence, mi a dinga model nahi mo napa chu. Hiche chun asuhkhah ahi kati chu ken. Chujeh a chu Lydia pengthahna. Chule jailer jong apengthah in, Roman ho employed ahi, hiche pa hi. Rome government employee ahin, aman jail ana kingah in, ling kihot jeh le, solchah Paul le Silas la nasatah in asah jeh chun ama jong apengthah in, Pakai Jesu tahsan in, nang le na insung ho a dingin ati chu. Tahsan in chule huhhingna chu nang a ding bep hilouvin na insunga jong hung lhung ding ahi atin. Hiche hi Asian gospel ahi. American gospel a chun, "Believe in Jesus Christ, that's all." Amavang Asian gospel a chun, Pakai Jesu in neipu in atahsan popo ahile, aji in jong tahsan ding, acha hon jong tahsan ding, chujeh a chu solchah Paul in, Pakai Jesu tahsan in, chule na insung hon jong ahet ding ahi, ati chu. Family chan, kei a gospel hi kei a bep ding hilou ahi. Apa pengthah a, aji ham acha ham, imacha sukha lou ti chu gospel nei be lou dan akibang in. Chujeh a chu tunia The Blessed Family in thum kasei nom in. Tujingkah in nahung kondoh nau in chu nang in hilou maithei ahi. Mi in a ilu ahin, hostel lah a i um uvin. Amavang golhang hon jong tun in nasa jing uvin. Atahtah a in kisa ahi. Na future home, na in, khonunga na in ding chu tua nasah nalai. By building with your character. I character hin asah ahin, Pathen toh kivop a, eimi officer khat aumna kisei le jong naholdoh kha ding u ahin. Aman Shillong a MA asim laiyin aseiyin, Doctor N Jasin tun Chin Baptist a ka mission secretary u ahin, ama jong MA ana bolin hiva. Doctor N Jasin toh ikithoa ahile, Sunday jingkah 9:30 a kikhom dinga eipuidoh ati chu. Eipuidoh, breakfast vang kine hamham, ga kikhom. Achu chu akichai phat le, pung 1 langa kikhom ding pen chu eidelpi kit, kikhom kit anina. Athumna 3:30 a, hiva EU Laitumkhrah a pa chu eidelpi kit in kikhom kit. Akichai phat le, English service, Police Bazar a pung 6 le ti hama pa chu eikikhoppi kit in, bu neh ding jong, chaga khon khat jong asei kha hih in, kajui, kamo jui jui le, keia dinga phachom ana hi, ati chu aman. Kana jui jui jeh chun, thil dang kagel thei hih in, Pathen a ahat mong mong jong kahi hih in, a Bible sim jing jong kahi chom hih in, keia dinga pha ding, mipha kana hol ahi, ati chu. Loipha kakivoppi lou ahile, Shillong hi setna ahi ti kahen. Chujeh a chu loipha kana hol ahi, ati chu. Tuni hin insung thu tamlou cha, point by point in kasei nom in, three things na. Luke bung 6-na chang 48-na. Ama chu mi in sa a thuhtah a leilai a chule abulsong chunga phut tobang ahi. Chuin tui alet phat chule luidung soh in, in asuh, ahasuh in asun ahile, guntah a kisa ahi jeh chun asulhuh jou tapon ahi. He keep on digging till he found the bedrock. Hichepa chu kadei laitah ahi. Dettah a kisa in kati nom ahi. Dettah a. Adetna jeh chu songchan amu masangse anoi, alai in, lei ho aladoh in, song amu masangse, hiche song chu alen, ahoi nai ti ahet phat chun, hiche chunga chun asatan, ati chu Pakai Jesun. Hiche in hi twikhanglen ham, hahsatna atu vangin, dettah a akingahna song jeh chun kiling lou ahi. Masanga itu ding tamtah um ahi. Hinkho hi anom sanga nomlou tam kitoh jo ahi. Pathen phattheibohna khat ahi. Anom bep hile vang, mi kisoh lou maithei ahi. Anom lou jong tamtah itoh in, Pakai koma taona imang uvin, Bible isim uvin, dettah a, Matthew bung 7-na chun, twikhanglen aumin, hui aumin, go aumin. Sap ho thuseipa khat chun, "The house is being tested by rainstorm," ati chu, rainstorm, by the windstorm, and by the wave storm, ati chu. Nahinkho hi by rainstorm, ahilouleh twi kihot in jong, ahilouleh hui in jong, asuhkhah teitei ding ahi. Natna ho, lolhin louna ho, achom chom in asuhkhah ding ahi. Hiche lah a chun apoimo penpen hi dettah a aumna dinga song chunga kinga in ti ahi. Tuni hin eihon in isah phat uva ahile, Pakai in in asah lou ahile ti Bible chang akisim jingin. Atahtah a asa ho chu Bihari ho. A Pakai langlang sanga Bihari hon asah u ahi. Asimin, amavang isei nompa chu, ihinkho a hin Pakai apan lou ahile ti isei nopna ahi. I in chu alhouna pa chu thuchom ahi. Amavang Pakai apan lou ahile, asunga cheng ho jong kum khat a ithi gam thei ahi. Hiche jeh a chu in dettah a kisa. In det iti phat le kum ni ham chesa chun China in song 20 alhun. A building vang ahoi ahoi ahi. Amavang contractor hon sum ha neh aneh hi maithei. A building chu alhun, a foundation athuh dan chu 5 feet bep ana hi. Achunglang chu song 20 na. Acho ding hon jong acho tau. Alut ding ho jong lut ding a kisah lai tauva chu mi vang cheng lou. a in chu alhun. Ivet a ahile, a foundation problem ahi na. Achunga ho problem hilou ahi. Asong 20 na problem ahin, song 10 na ho problem jong ahin, anoi lang problem ahi. Anoi lang kiti hi kijopna, kimatna, Christa toh kimatna ti seinom in. Tujingkah a Bible jong simkha mong mong lou, nungah hon jong themkhat ivet angai in na. Direct mama na. Ju themthem don thei a, i in a, ju don a hung ho chu, imacha namu lou ahi tina ahi. Min mi respect abol ho chu, ju hoilanga nam ding ham na. Nungah khat in, kicheng ding ahitauvin, hoilai ham khat na, eidong in, Lucy toh eidong lhon in, kicheng ding kahitauvin, ju vang angah ahitai, ati chu. Angah nati chu lha ijat, kum ijat hitam, tile, lha 3 lang ahitai, ati chu. Ama koma kaseipeh in. Jonah Rice chun kum 3 tabang ve in ati e, ti kati chu. Nga mong mong ham, nga lou ham na. Lha 3 jou a na, nakichen jou jou a bottle toh hung lut jeng ding ho, ahile vang, hetchen angai e kati chu. A character chu poimo ahi. Asum apai poimo masa lou ahi. Adihtah a, mihao iho louvin, amavang man theilou mihao atam e na. Officer a sign jong sign theilou dinga khut kithing atam e. Hiche hoi deu vam. Character poimo chu. Mihem hi character ho phatah ana nei ahile, Pathen ginga Bible ana sima, golhan laiya Bible sim ti chu mi phalouna hi, hichom lou ahi, mi nei phalou ahi na. Ajeh chu Pathen a pat chihna um ahin. Hiche hi dettah a in isah ding apoimon. In lhu dinga kisa tamtah kamu uvin. Kihoulim talou. Tuchungin jong counseling ijat ham kana bol uvin. Lupna khat a lum, kum 1 lang kihou talou jong um ahi. Hiche ho in ho hin, eihetsah pa hi, ikingai a, ikichen, tunia kamu, tuni kangai ti la ho chu, adihtah a man theilou ahi. A love song a chu sah thei mong ahi na. Amavang, tunia kamu, tunia kangai, nang bou nahi ti chu, atahtah a, ikihet tahtah ngai ahi. Chujeh a chu dettah a kisa in, adetna pa chu song chunga kisa ahi jeh. Akhatna. Anina, Bible sim utin, anina chu Luka bung 15 chang 8. Ahilouleh numei koi ham dangka 10 neiya khat mansah, meivah dia chule in thih a, amudoh kahse gunchu tah a hol lou dinga, atin. Amu phat le loi le pai akouvin kipah tah in a celebration amang uve atin. In sutheng, akithenso in, asum man chu dangka mang ivet a ahile, a insung hi vah beh lou dan ahi, mei avah angaiyin, chule munthi toh asutheng e tin, akisutheng in kati nomin, suhtheng ding tamtah um e. Daniel kachapau, keima music chom chom umdan kasei, kei jong speaker khat kahin, kum 10 lang hita ve ta. Ama class 9 lah ahi maithei. Music jong kasei uvin, the top 10 rock singers, ahilouleh group. Amaho a ngailou ding, na, ala ho phalou ahi ti ho jong a list kajih peh ahi, blackboard a. Ahile kilatna, altar call a chu ama jong kilandoh in, a computer a hard disk a umdan ahi na, ala ho chu. Aman, kei koma sei hih in, ama vang anao kom, anao chu nasei in. Ka u in, kem jou jou a chu delete dinga kilhandoh ahi. Akilatdoh a, a delete ding chu, delete, okay ti ding chu, agei thim tah a kingaito e, ati chu. Chule amitlhi jong alung e, ati chu. Na, ihinkho a hin suhtheng ding, i laptop a jong um hithei, i mobile a um jong hithei. Mobile jong thenso ngai tamtah um ahi. Tua jong nahung poh u kive hen lang hile na, picture neimusah lou ding u um maithei. Chujeh a chu suhtheng ding, thenngim ding um ahi. Nahinkho a hin, hiche ho chu nasuhtheng lou ahile, nang nasuboi jing ding ahi. Na in nen ding ahi. In nen kiti hi, golhang ho a vang, American boys ho jong, a room u aneh na nen ahi. Totna khat asei uvin, net jeh a mi thi lou ahi, ti khat asei uvin na. Amavang, mi jouse kati na hi hi. Golhang fel tah, tamtah um in. Numei sanga fel jo jo jong tamtah um thou ahi. Jingkah a kisutheng, um le bel sutheng, tamtah um ahi. Golhang khat, Shillong a student khat kahet aum in, chaplain kahi lai a na. Taona ka manpi in, in polanga ka kimu lhon ahin na. Abu hon dan asei in, dal jong kalha in, rice jong, chule tomato jong kalha in, chule egg jong kalha na. Aboncha a one time cook na. Akihon. Chuchu amin phat le thudoh lou a, thih khe a neh. Plate khat asuhtheng ngai ding chu khoh asah na. Me bel jong achom um lou, bu bel khat chu aneh. Akichai phat le sop ding chu thih khe khat le bel khat bep sop ding. Mizo gam a lecturer khat in golhang lai thu ahin, ama jong khatvei, U Pau atin. Golhang lai a, ka in lu pa chu anoi a na ground level ahin, anoi hi cement floor ahin. Lhakhat lang jong khatvei cha jong kithi ngim lou na. Kaven, hoilang nen ham kati nana chu, hiche a chun baltin kadom in kakisil e ti chu. Asuhtheng dan ahi na. Anen na lang lang a kisil. Multi-purpose vang ahi na. Suhtheng ding i hinkho a hin, i pon ho chu suhtheng hahsa lou ahi. Um le bel jong adih tah a suhtheng hahsa lou ahi. Amavang i hinkho a suhtheng ding hahsa mama ho aum in. Habitual, ina bol jing, ina bol khah jing ti ho chu hahsa mama ahin. Hebrew bung 12 chang 2 na chun, chonsetna nanga kai pai pai thei ati chu. Easily clinging. Nanga hung kai pai pai thei ho chu paidoh uvin ati chu. Hiche ho chun i hinkho hi asuh nen ahin. I insung nen kiti hi adih tah a kam na i thilsei ho a jong nen ahi. Ajou a nu hon phoh ding aum ahile jong bedroom langa kei bep kahi phat le ti chu adih mama na. Eimi ho hin mi ma-anga thil radical tah a thil gabol ti ho, sarcastic tah a thil sei ti ho chu i bol jing uvin. Amavang chingthei tah a ama hinkho, ama reputation, ama image, kajinu kajipa image selou dinga, correction apoimon. Man theilou banga bolkhah ding chu kichat um tah ahin. Suhtheng ding, how to have a good argument without hurting one another. Argument vang um thei ahi. Kituh dil dil ti chu adih lou lang jong ahi nom in na. Amavang how to have an argument without hurting one another. Eiho i kinel phat le athu kinel talou chu na. I kinelna ding pa chu kisei talou. Ami ki attack pai pai ahin. Kum ni ham ma Dimnun winter season khat kisil jou a kahung potdoh ahile Dimnu chun olive oil akeng hon ajun in kei keng jong ve na ahile nanga jong jutpeh inge ati chu. Kei jong kipah behseh e na. Jinun olive oil a kakeng jot ding chu kipah mama a kache ahile, ama lang kajot na ahile, a olive oil bottle chu kapeh kha na. Bang kisena anoiya khela na. Ahile, kani uva chu we have choice to make now. Aman jong navet lou ham eiti thei ahi na. Olive oil ti chu 100 jong man lou ahi. Amavang ken jong kachena ding nahetsa, ipi dinga alampi a nana koi ham ti ana kinah thei ahi. Aman, I'm sorry, nahung na dinga kana koi kha e, ati chu na. Kei chun, I'm sorry, kakipah behseh in na, without looking at it, I did a mistake katin. It's over. Athu chu kichai ta chu. Amavang kinah kha le na. 5000 man a jong kinah thei ahi. Olive oil chu 100 jong man lou ahi. Navet ding u hi, akah lah le mistake ho chu hetthem a pastor khat in jong ajinun cha asunpeh, khon a akoipeh. Pastor pa chun ajinu bep bep avet ham, akhon chu apeh dan chu. Mizoram ahi na. Ahile, Ava poi ve, ati chu pastor chun. Ajinu chun, kei mi motna hi, nahung na ding kana gel kha lou ahi, ati le, ajipa chun, chakhon khat sangin atui jo e, ati chu. Na. Problem aum phat le suhtheng ding atamin. Ikikah a jong suhtheng ding aumin, kihetthem ding jong apoimon, akisutheng jing in ahi apoimo chu. Nikhat a khatvei tei in kisutheng ahi. Nahinkho jong nikhat a khatvei bep hilou, nivei thumvei jong suhtheng ngai hi maithei ahi. Chujeh a chu akisutheng hinkho hi adet a det ding ahi ti isei nom uvin. Akichaina khat seina lai utin, Johan bung 12, chang 3na akichaina lang hung sim inge katin, thao namtui mantam tah serkeh ahin choiyin, Jesu keng anun asamin atheh ngimin, ahile agimnam chun insung alosuh jeng ahi. Insung alosuh ahi ati chu gimnam, namtui tah chun. Thao namtui. Tunia akichaina kasei nom hi, in hin gimnam achom chom aneiyin, abang ngari nam jong aumin, sathu nam ho jong ana umin, chule singthupi jong ihon ahile, ei inkon bep in ine hi uvin na. I inveng jousen jong oxygen ana neh dan u ahin. Eimi ho, Burma langa hon ngapik atiu na, ngapik. Adu mama u ahi. Alhun lhun nauva chu, hiche hi alhung jin. Singapore a Burma ho thusim khat ana umin. Singapore a real Burmese ho visa jong um talou, ana um den. Pasal gup ham aum e ti chu. Amahon hiche ngapik chu akan dan u ahi. Akan uva ahile, aui dan dan chu. Fan aman uva, a inkom uva ho chun hiche agimnam hi sewage pipe ham, broken sewage pipe ham, ipi ham khat ahilouleh nerve gas ham na, thi theina ding terrorist hon gas ham khat bol hinte atiu chu. Police ho aphone u na. Police ho ahung lhun phat na, amaho khat in police car amu. Amaho umna in song sang ahi a. Hiche a chu anoi tah a parking ama hung kaltou amu phat na, visa nei talou ahi jeh uva chu mi gup chu lhai ta na. Alhai uva ahile inchung langa kisel uva amat u na chu police hon. Athu chu ngapik thu na hi dan ahi. In hin gim anei in na, anam, namtui tah, gimlim tah aumin. I Bible simna Johan ahilou, Lazarus in hi, Mariam in hi, anam in insung alosuh kei ahi, atin. Tu jingkah a i in hi kive hen lang hile, gospel gimnam mong mong lou in atam maman. Shillong a ka um lai uvin, tun athi tan, U Jamlal Vaiphei, aman taona mang dinga police bazar a, police camp a che ding kahi lhonin. Aman angaikhoh mama bang hi ve ta. Reverend Paopu i chena ding hi ama seidan hile, Mathai bung 5 toh chengkhom lou ho ahi, ati chu. Aseidan thim kasan na. Mathai bung 5 toh chengkhom lou ho in ahin, ken athu a chu na, houset ding um le jong ken kabol ding. Nang Bible a pat a na houlimpi ding, na taopi ding apoimo e, ati chu. A in u kalut uva ahile, drawing room a ju half bottle na, akidonsa chule khon ho jong ana umin, Mathai bung 5 vang umlou nai, kati na. In hin Pathen gim mong mong umlou. Pathen he ho, sweet smell of the gospel mong mong umlou ahi ding kichat um tah ahi. Chuche a chu in kithenso ti ho, ama hinkho kithenso ti ho, ama hinkho kilatthahna nei ho chun ipi bol uvam tile, ama a pat a adeilou ding, ka insung mong mong a hin thil dang, thilse, agimse ho lut talou ding tia kilhatna jong ana nei u ahi. Tuhin solchah Paul in, Christa jal in, "You are the aroma of the gospel," atin. Christa jal a gimtui tah hi dinga Pathen in eilhen ahin. Ihinkhoa hin perfume ho tahsa dingin man apoimo e ti akihe nai. Amavang ihinkho tah hi gospel perfume ana poimon, Jehovah perfume ana poimon, company perfume bep hilouva, ihinkho namtui tah ahi theina dinga, tu jingkah ithusei ho hi adet in kiti hi character ahi. Pathen toh akivop popo in hi det ding ahi. Akisutheng in ti hi munthia kimang hi Bible ahin. Munthia kimang hi Pathen Lhagao Theng ahin. Aman eihil ve ta. Anen ho ihet lou jong eihil ve ta. Chule gimlim tah, gimtui tah in a, aum theina dinga, suhkeh ding, paidoh ding, hiche ho chu Pathen in i insung nomtah a iman theina dingin le blessed family ihi theina dingin Pathen phattheibohna eiho chunga hung lhung tahen. Kipah e.